alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, cóñço bái, Cómcu Alom. Hás gorí añárar torfóttu aijja uggwá meheman loiyóre añárar mazé házir óiyi. Foóila cúrur mazé zibár nam niki Meher Ahmod Sidik, Saudi Arobor zobinot táke. Aijja íbar loi kessú Arkanor bútoror kessú íbar loi suala sali gorim buli acá gorír. Ar foóila cúrur mazé Mondu dua Busidor mazé, Lamar mazé, Aikkafor mazé ziyán niki Bormar hókumote training dibo, ar hókumotor hamot golaibo, ar tarár fúañti larái goríbolla buliyóre, iínor babote kessú macábottu suala sali goijjúm. Ar tóile macáb one zasé, foóila sual óiye de zasé onottún, Arkanor mazé zibá niki ehón Bormar mazé hókumote ziyán niki tará larái goríbolla, tará training dibolla, sura saman dibo, ar añára yut ókkolore estemal gorédde, iín hongilla goríyore estemal goríbolla saádde, yían ekkána gorí one torfóttun zanai di faille añára koumor báiyainde buzi faribó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. One zeddúr farer eddúr one ekkána gorí hoói dahó na ze añárar báiyaindóre ze. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cómcul Alom, añára beci házar hotá sual goijjó. Ziyán naki Bormar hókumote Mondur mazé adde Busidongor mazé Rohingyar yut ókkolore training dibo, hátiyar dibo, tarár fúañti juddó lagibálla. Yián de asé Busidongor biyuhaiye, biyuhar ade asé duiyán sairgán fañsgán háttán fara asé de híinore, híinor murubbi ókkol dhakiyóre tará de asé tarár fúañti milai loibálla. Mondur de asé Hainna farar mazé zibá naki asé híyan mazé uggwá themma mone ki bole, íba yó Bumojo, mani Major General area, íba yó hotá yián hoiyé kurulla. Ehón aijja e mousumot hókumot defeat harbar, fail orbar hoódde no. Yar age Arkanor mazé forikká accíl de, hétor mazé yó héilla hodún goiccíl. Híin, hér uggwá hotá asé. Giyar dóli riwa, kuñírore fua sói diyé fán. Kuñír, kuñír. Kuñírore zehón fua sói diyé, kuñíre hoódde mui sói goitté, more dat, mor galot diya foribó. Mui zehón sói tákim, meçit tákile mui sói gorí no farim, more galot diya foribó. Toi héndilla ar ki. Beci dhoóñr mosibot fori giyói Rohingya asóle. Mosibot fori giyói de Mog bagi zodi honest óito, Mog bagi zodi suzasuzi óito, tóile Mog bagir loi laf óito, Rohingya loi laf óito. Mog bagi ítara de Rohingyare tarattú no laibo, hén tare wa. Mog bagiye muúmikká OC hotá hoibálla uddá razi nái. Tumi nengor interview fúnile, ére hañsé zaibar zu nái. Tarfore yó añáráttu duccon dhoóñr góttu algói cóñço fúañti táa foribó de hétolla. Añáráttu Mog bagir fisé fisé zaiyóre Mog bagir loi milibálla zu gorá foribó. Borma koume zibá naki ya tuáñrare training di, tuáñrare hátiyar di, en hoódde híin. Hókumote andóle 50 zonore hátiyar dibo, 100 zonore hátiyar dibo. Hotá buzón né? Mog bagi militarittú beci. Mog bagiye 30,000 manúic toiyar goijjé, ehón hoódde aijja tó 2 bosór agor hotá. Híya baade Mog bagi héilla 30,000 join gorí félaiye. Toi Mog bagi beci strong. tará hámaka Arkanore loi félaibo zeén dekér. Hédin baade Borma hókumote hoódde ki tuáñrar hátiyar din forzonto asé. Dhoóñr mas dóraibálla, borki dibálla saádde. Híntu noó ni, Mog bagiye, sorry, Borma koume Ruáinggare hátiyar dibo, hé? Baade de asé, Ruáinggaye de asé, dec solibo. Age kiyá no hoó? Eskulor uggúa fiyún uddá no loódde ottór mazé, 1990 baade eskulor fiyún uddá no loilé, aijja aiyóre militarir mazé manúic loódde. Ar militari loódde noó to. Malaysia. Militari loódde noó, Malaysia loódde. Malaysia hoddin hátiyar loi fici fici dur óne di, kakuri tuille ari. Toi hono militari, direct militari loódde hén de hono. Híntu asé muúntu diyóre uá, kaba no fade ottór mazé muúntu diyóre kaba loi fela de. Hotá híndilla. Toi añárattú hame otó beci basi toón sa. Hamar ekkán kiyólla no goré Bormar hókumote. Asól gorá foittó tará zindigi bór ze misá hotá hoi aiccé, híyanore hók hotá hoi dile fure táke. Zindigi bór ze misá hotá hoi aiccé, híyanore hók hotá hoi faretto. Tará hoódde ki Ruáingga hoódde decót no accíl, naiyó. Ehón Ruáingga hoódde duniyaiye hoi fare, añáraye hoi fare, taráye hoi fare. Bout misá hotá hoilam. Manúic mootor agottú niyác bazi de dukkur ma hók hotá hoi zagói hísabe. Ruáingga hoódde íba age e decór, ehón e decór, tará thaiyanda Luimi Usur bútore uggúa level thaiyanda Luimi Usu. Hén hoiyóre uggúa naingendor Tomodájir ekkán cei acá neeli to, Tomodáji ziyán sai yián gorí fare. Tóile Tomodájir ekkán cei acá neeli to, tóile tará to asé, añára tuáñrare hátiyar diyum en hoó no foittó ar. Añárar dec añára solitam. Híyan to no hoó. Híyan hoitó na borabor óito de. Tóile añára Bormar hókumotore, central government ore hotá yián hoiyé, tuáñra mootor agottú hók hotá hoiyóre moro na. Arkanottú neli zaibar agottú hók hotá hoizo. Ar hoto misá hotá hoiba. Acá gorí, Cómsu Alom juab faiyós, juab faiyós niya. Añárattú dhoóñr uggúa ducmonottú azor óite, cóñço ducmon loi át mila foribó. Át mumkin no de dóile nizottú mumkin dóile sibí dóra foribó. Kiyá añárar cáttolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.